you. Tú tienes autoridad y legalidad para empezar a reprender lo que no es de Dios. Cuando usted tiene resentimiento en su corazón hacia alguien por las cosas que le hizo, usted está dañando su corazón. Not operate like this. La oración, la intercesión, The prayer, the intercession es el arma más potente que usted tiene. is the most powerful weapon that No you have. necesito una arma literal. I don't need a literal weapon. Con solo enviar el comando, algo va a suceder. By Of the courtroom of heaven, and in the name of Jesus Christ of Nazareth, I command every demon, I order you in Jesus' name, start coming out of the people now. Go now, now, out now, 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 now. Bring her to me right there. That woman right there, bring her to me right there. Bring her to me right there. Dios no te quiere dar maná, Dios te quiere dar la tierra prometida, te quiere dar tus promesas, te quiere dar tu salud, te quiere dar tu bendición, te quiere dar tu libertad.